Kgwekgwe ya taba ya lekgono ke ka bomphenyeshe le tjona dibuli. Bo bontši ba batho ba ile ba hlokagala ba tloela lefatshe la ka keno bakeng sa tjona dibuli. Buli ke motho o le hore o ikhumana le ka ra seemo se se mmakatšago sa bophelo. Bontši ba bona ba tlaišeile moyeng, ba tlaišeile bophelong, ba ikhumana ba le tlalelong ba sa tsebe pele le morago. Gomme ba tle ba feleletše ka go bona goreng go ntšhetša bohloko ba bona mo bathong go tla ba dira goreng ba kikwa bokagone. Ntate Enigma wa hlalosa mo video e tlo go latela ka se se diragetšego ka meno wa hae. Dibuli ke kgopela gore le fetoge gobane le lena le bana ba Modimo. Fetogang, Modimo a kgone go le swarela melato ya lena. Batho ba bantši ba tlaišeile mo bophelong le semoyeng ka lebaka la tšona dibuli tšeki. Buli e ka ba motswadi goba mogwera goba bana batho ba re tsena le bona dikolo le ko mešomong. Ka go rialo Mogedi, ke rata go botša gore o bopilwe ka seswantšho sa Morena Modimo. O seke wa leka go fetola mmele wa gago bakeng sa dibuli gobane motho yena wa lefatshe wa nama o ka se tswile o mo kgotsofaditše. A kgotsofale o tla dula a bolela. So bathi mina nginamazinyo yebo aphelile amasweet. Aqeda amasweet brother. Yes, aqeda amasweet. Manje ke mangifaka ama-false angithi uthi akafuni false. Yeah. That's why ngikhiphile ama-false. Bona babona ngiso bacabanga ukuthi kudala ngiso. It is after the revelation 2018. Oh. Ngikhipha ama-false. Nami angijabule. But because kukhulume uNkulunkulu, I had to obey and it is peace with me. O kikwetse ka tša gago ditsebe wena Mmogedi gore ntate Enigma go tloga ka 2018 morago wa gore a kukhumanele kutullo go tšwa go Morena Modimo o ile a tšea sephetho sa go tloša tšona di-false tša gagwe. Bontši ba batho a ba tsebe seo gobane ke dibuli. Batho ba mosea mehleng ye ke ba bolela ka ona meno wa hao ba sa tsebe goreng se a se kgethilego ke ka lebaka la gore be le thato ya Morena Modimo a be ka seemo se a lego ka gara sona. Gomme tseba Mogedi goreng le kgono ge ke khumana go le ka hara tlalelo mmele wa gago o fetile o sa o rate goba o bopeile ka tsela ye wena o sa ratego ka ona. Tseba gore o se bopiwa sa Morena Modimo ke thato ya Modimo gore o be ka tsela ye o leng ka gona. Ke ba bantši batho ba ikhumana ba le ka hara ditlaišo mo maphelong ka baka la dibuli gobane dibuli a di kgotsofale, di tla go botša se le gono go sa di tla go botša se le o ka leka go fetola bophelo ba gago goba seemo sa gago ba tla no go hwetša se ba tla bolelago ka sona. Bjalo tseba ge Mmogedi gore o se bopiwa sa Morena Modimo, Modimo o rata ka tsela ye a o bopilwego ka gona. Ke mafelelo a video ya rena ya lehono, re tla bona ka video e tla go latela.